Aujourd'hui, nous avons une vingtaine de professionnels qui sont venus à la rencontre des élèves et l'idée c'est de pouvoir échanger, poser des questions, présenter les métiers de l'informatique, des nouvelles technologies, les parcours. Den digitale Secteur ass e Secteur, dee komplett a Mutatioun ass, dee ganz vill Opportunitéiten offréiert. An et ass wichteg, dass mer Jonker dran ausbilden, net nëmme Jongen, mee eben och Meedecher. An dofir sollen och Meedecher vun deene Chancë kënne profitéieren. Also ech fannen, datt een, wéi d'Ministesch gesot huet, dat soll maachen, wat engem Freed mécht, wou ee sech derfir interesséiert, déi Fächer soll studéiere goen, wou ee sech dono ka virstellen, an deem Beräich ze schaffen, wëll en Aarbechtsliewen ass awer laang an et soll een en Beruff sech dono eraussichen, wou ee sech seet, voilà, dat doten ass mäin Déngen, do wëll ech da schaffen, egal wat déi aner denken.